Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat manipod ka ni pagayam asyila. Adinan inlanad no sa dino apagilian ti ayan na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para ka ni mother ko from Susan Agapito, ni Nieveras ti Hong Kong from Luna ti La Union, amin at tagasaranay Purok 4 Kabatuan from Castañeda Floresma, to my baby pamangkin happy 9 months, Bella Keith Gutierrez Sarmiento from Caraan Gutierrez. Shout out kanimanang ko ijay Kuwait from Ariel Timbresa. Shout out kada Jess Direct, Rose Ann Confieso, Joel Kabab, listening in Binalonan, Pangasinan from Hungduan, Ifugao. Dagiti anak ko ada Redilyn, ni Manang Daisy ti Hong Kong, ni Leonora and Ronald White iti New York, Gaho family, Imbat family kan apukok iti Solano, Nueva Vizcaya from Jean Gaho Imbat ti Singapore. Ti Santos kan Lucero family di Tanungnungan 1 Kawayan City, Isabela from Pauline Lucero ti Hong Kong. Shout out kada Myra Kim ti Hong Kong, Lear Mabayudan ti Hong Kong, Padawan, Flores kan Borje family from Monmon Padawang iti Alaminos, Pangasinan. Shout out kani Eden Lumiwan, ni Jaguar Isabela ti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, ni Melissa Pagaduan kani Mylene Bergonya Batuelo iti Hong Kong. Happy birthday kani Mark Louie Kakayurin unton January 29 from Julieta Cordova ti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan.
ni Joby Kita iti Doha, Qatar, from Mayantok, Tarlac, ni Emma Cardenas ti Shatin, Hong Kong. Happy wedding kada Benedict kan Mary Joy Alquisa, kan happy christening kada Emmanuel kan Samuel Cabang Alquisa, into January 28, dita Poblacion West, Nagbukal, Ilocos Sur. Shout out iti Calabhon, Molintas kan Pelerio family, dita Nueva Vizcaya, from Raquel Pelerio iti Aritao, Nueva Vizcaya. Ti Mendoza family, ije inanama Alicia Isabela, from Lavleya, Mendoza. Ni Inang Bining kan Tatang Jose, iti Isabela, from Jobel Padron. Ni Nanang Leonida Felix kan kakabsat ko, ada Robenida Susan kan Romelda Felix, from Roderick Felix. Ti Dumenden kan Dato family, ti Mananbok Burgos, kastamot ti Foronda kan Galyema family, from Gani ti Saudi Arabia. Kastamot ten ti Berame, Borje family, ti Sagap Abra, kan Gandesa family, ti Isit Dolores Abra, from Tes ti Saudi Arabia. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Sheila. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Sheila. Pasensya kan manang no jakon inlanad no sa dino apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradwaken ka nga agpapaayak nga OFW dito'y balasiw taaw. Naawis akmat ang nag-email iti programa yo, takayat ko apay drama ti padas ko. Ken tapno mangag ko ti kapanunutan nyo, maipapan iti sitwasyon ko. Makatawanan ang nagsina kami iti asawa, sakbay nga ingkadeng ko ti nagabroad manang. Addamay sa nga anak mi, kat sakbay ang nagabrodak, addan sa bali akadenden na ti ex-husband ko, kat adamutan anak da. Aklunak ati saam anariknak, gapoy tinapasamak iti estado mi nga agasawa, tinangiduron kanyak, tapno agabrodak, tatalaga kayat ko ti makalipat. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinayuman ko ti riknak iti nagayam ko agay, akad kadwak iti pagnanaadan mi, dito'y pagilyan nga ayan ko. Ay na! Day tamot gayam ti makagapo, iso akanayon ka analiday kan maikulkulon, girl. Louie, He? Anya Louie? Louie ko namat Iluklok nang mo nga ibalikas tinagan ko. Tapno kaslanagan na talaga ti girl alush. alaman laangan, Louie. Kasta Apay ngay talaga nga imbagam kanyak ti maipapaniti dayto, girl. Kanayon nga agdamag akan ka, ngam di kag sasao. Kanayon nga ibagam ama homesick ka laang, ngam saan mo't gayam. Diyak namin ang kabalan nga ilamang. Nagdagsan ti barukong ko. Sige lang, girl. Isangit mo. Iti kasta, lumagan ti barukong mo. Louie. Amom, aging gaadi mo maibkas ti anyaman nga anak akan. Ti anyaman nga impanam di tabarukong mo. Talaga saan ka maka-move on. Inturturad ko pinanawan ka dagiti naganak ko ti anak ko. Tap na maka-abroad Louie. Tap na makalipat nga maapay nga aging gaitakat kastoy lata tiriknak. Apay ang masaksakit na anak lata. Nga oray makatawanan din na palabas. Talaga akasta. Ang di kagdanag, girl. Adak, dito amang saranay kan ka. Sige lang. Iyapkas mo ti marikrik na, tapno lumag-an ti pakinakam mo. Apay anak ka rin ka pa lang, girl.
Di ka makaturog? Pampanunutom lata, ti may papaniti ex-husband mo? Jak ilibakan ka, Lowy. Damagig man kun ka, Sheila. Kayat mo ka di abalsan? Ha? Anya abalsan ti kayat mo asawan? No, kayat mo mabalod. Tapno makabalis ka, gapo iti panangisina na ken ka. Ha? Kunam kanyak nga addan anak da, iti nangisukatan na ken ka. Saan aya? Kaya tasawan da ita, nadagsan da dyan nga ebidensya iti pananglipot na ken ka. No kaya't mo abalsen, mabalin mo nga idarum. Isuda atwa iti nangisukatan na ken ka. Agpada da mabalin ang mabalod na agdarum ka. Saanan, Lowy? Kaasimot di anak da nung mabalod dang agpadpada. Jakmot kaya't nga daubing ang maisakripisyo ang mayadayo kadagiti dadakkel na. Nung mabalod da adwa. Day takat nga rod. Iso ano awan planom amang idarum kadakwada. It's time to let go. Manglipat ka laangan. Awan sarat ko ita. Agtali na edaklatan dito'y dagusmi. Awan ganas ko arumwal. Sigurado asaan ngagdiretso dito'y dagusmi ni Lowy. Dumagas lakit di dayjay iti tambayan dagiti Pilipino. Apaman arumwar iti trabaho na. Amo na ngamin nga ita nga aldaw ti kaadda ijay dagiti padami a Pilipino. Ngam siyak. Dito'y aklatan. Tapno... Ni Lowy ti umawawak? Hello, Lowy. Hello, girl. Ayan mo. Apay ngawan ka diti tambayan. Amok ngawan sarat mo ita. Masaduta ka rumwar. Iso nga daak lang dito dagusta. Ay na, agmuk-muk-muk ka manen. Kasla-kastan. Ala, agawid akmutan. Tadi tatalaan nga agsarita. Bye! Inidop na ti cellphone na. Apay nga ta. Anya ti pagsaritaan mi. Makiamam mo ak iti sabali a lalaki babaan iti social media? Yes! Deserve mo matagbalin ang naragsa kanya. Ngam, ado dagiti malalilaw iti social media, Lowy. Alangan mo't nagpaalilaw ka. Saan Lowy. I-try mo lang, girl. Anya mom. Ang mga na dati maam-am mom nga isugayam ti talagaan na itani parakin ka. Padasam laeng, tabarang ison ti makatulong ken ka, tapno maka-move on ka. Naawisak nga rod, iti singasing kanyak tigayem ko agay, manang Emmy. Kat inikak iti oras ti panangaramat iti social media, partikular ti Facebook. Iti saan ang nagbayag manang, adda na amamok a lalaki akas kanyak, addamot idi iti agpang tibiyag na nga agrek-recover, manipod iti break-up. Ilinged talaangen itinagan a John. Baro ni John, ngam tinakisina a nakalive-in na,
Addaan iti anak. Sigun kan kwa na, nagsublin ti kinadenna na iti sigod nga asawa na, ket di namot kayat ti agbalin at tubeng, tapno mabukol manen ti pamilya ti babae. Nalabit agapu tagpada kami amalmalday, nalaka ang naginalaan kami itirik na manang. Talaga adi mo maliwayan ti umawag John. Amon pa yan ti oras sa kaadak dito dagus ko. Siyempre sikat ti makagapo, no apay anawak ni tanti nakulaapan na lubong ko. Iso akayat ko maamuan, no okay ka? Una yun day tanawak nitan. Kas kada nakulaapan alubong asasawam. Agpay so di pagbagak Sheila. Gapukan ka. Rin magsakak manen. John. Nalaos ti panagyaman ko iti na marswa. Tanamam mo ka. Nauray babain langit ti social media. Pakaragsakak mo't day ta. Pudno agpada nga day ti balasyo tao. Ngam sayang. Ta sana may sa pagilyan tayan ta. Apay ayan no bilang addata iti may sa pagilyan. No dada iti may sa pagilyan. Damo pa'y lapan nagamam mo ta. Sarungkaran kan. Ket personal nga ibagakan ka. Nga anya, John? Nga ay-ayatan ka, Sheila. Anya? Day tadagbay so, Sheila. Ay-ayatan ka. Sikatin ang subli ti Maris ti lubong ko. Ay-ayatan ka unay-unay. Mga no nalipata mo nakasado Adda may isa nga anak ko. Sika na mismo tinang ibaga kanyag. Anabayagan na nagsina kayo'y dasawam. Ganatan sa bala pamilyana. John. Mariknak ti kinapod nung idi imbagam kanyag ti estado. Ket kapoy ti panagbalin mo napod no. At atan nga inayat ka. Iso asapay na kuma, dahil kan nakitikundaway. Aklunan na kuma, Sheila. Tauray ng LDR lahat. Ikarik nagbalinak anasaya at akayan-ayat. Kaskan ka. Nagbalinak mat anaragsak idinagam amuta. Kataklunak. Agayatak matan kan ka. Nakapanawon dagiti gagayem ko ang nagpasyar diti dagus ko, mahal. Sika talaga. Apa niya inyam amunak kadakwada. Di ka kadi mabain? Oh, anya ko ma. Awan mo ti dakes na saan ka ni? Proud dak akayan ayat ka. Isong awan ti rumbang nga ibain ko. John. Among nga ayatan ka, Sheila. Anya ko mga aga po nga ibain ka. Tadasigod nga asawa. Kan adda anak mi. Tinapalabas, ket napalabasan. Ti importante ket agdama. Iso ang mabalin ka di. Saan ko matila pang panunutam? Ay ayatan ka. Ket saan kung to nga ibain, nga oray anya pa'y ti kinataom. Ken oray anya pa'y tinapalabas mo. Agyaman ak mahal. Ay ayatan ka mo't unay. Aganad ka kanayon iti panagtrabaho, ma. Ken saan ka unay nga agbambannog, mahal? Kumusta ti adda ka relasyon na? Nasaya at, Lowy. Kat agyaman ak unay kan ka, ha? Ha? Ni, apay asak ti pagyamanam ngay. Gaputan no saan agapukan ka, mga no agpaspasano ungak pay laang nga aging gaita.
Ang mga numalmaldayak pay laeng, gapo iti nagbanagan mi iti ex-husband ko. Ay na, girl. Imbagak matingkan ka. You deserve to be happy. Lowy, Kat nasarakam ti happiness mo ka ni John. Oh, di ba bongga? Nabayag kayo mo tanan niya? Nga oray no LDR kayo? agin nam abulan kamin kat maragsakan tauray no LDR kami laeng, mariknak nga ipatpatagnak, kat ipatpatag kumat ni John. Masansan mo tan di saan ta pag kinaawatan, John. Takas ano, awan mo tan oras mo kanyak. Masansan mo tan adag iti gagaya mo ti ikam iti atensyon. Anya nga awan ti panahon ko kan ka ngay bagbagam. Kanayon tamot nagsasarita iti video call Apay niya akaslay si dir mo matan ti kanayon apa nagsarita ta iti video call. Anya ka matan? Anya nga isidsidir ngay bagbagam. Ipalpalawag ko lang kan ka. Tapno maamiris mo. Asa na po nga awan panahon ko kan ka. Kanayon nag-video call ta. John, kaya't ko laang alawagan kan ka. No saan asyak ti umawag, saan ta makapag-video call. Sheila? O, makitam, saan ka makasao, tamapaiswan ka iti imbagak. No saan asyak ti umawag, saan tan makapag-video call. Takanayon mo tan adag iti barkadam di tati kakaduam. Iso pa nagkunak. Kasayaatan siguro na ag-call off tapay laeng. Ipapas mo pa iti makikadwa kadag iti gagayem mo. Nasakit para kanyak ti kasjay nga inaramid ko, manang Emmy. Ngam masapul nga agbalinak anatibker. Nauros mimot ket di ti kasjay anapasamak, ngam jak la impagarup, nga iti ababa apanawan apanag cool of me, adda babae ana involved kan kuana. Ket tinasakit, mismo pay ati babae tinag-message kanyak, maipapan iti relasyon da ka ni John. Inaklon ni John tipudno maipapan iti babae. Kat imbaga na, anaaramid na laeng tinakirelasyon iti sabali, gapu kano iti sakit tinakam na kanyak. Isu na laeng, taadda kanon napasamak kadakwada, gapu taaddada iti maymay sa alugar. Nalaos ti pan nakapasakit ko manang Emmy. Ngamjak man ammo, tadyak maiturad apot den ti komunikasyon mi ken ni John. Hoy Sheila, di ka di sumurot iti tambayan ita? Nabanugak ngamin, Lowy. Kaya't ko ti aginan na. Kasta ka di. Ket, okay ka lang di ti dagusta?
Wan, di nakpagdanagan. Sige nga, Rod. Mapana ko na, ha? Tada ka na ita ni Ralph. Makamukan dito, ha? O, sige, Loie. Aganad ka. Bye! Naimbaklakit din. Tasaan ang adlaw ni Loie, ti kinaliday ko. Ika gumaak na ilimod kan kwa na ti amin. Saan arumbang nga agparikot man ang tigayam ko, gapu kanyak. Kumusta ti anak ko, Nanang? Awan ti rumbang apagdanagam iti apukok sila. Saan mi abaybayan ti anak mo? Agyaman akno kasta, Nanang. Kat ti ama na ngay, Nanang. Agipaw-paw itpay kadi. Nay, apay adamdamagam da ita. Kat amumot at sakbay pay anagabrod ka. Kat saanan nga gipaw-paw iti sigod nga asawam. Nanang, Anya ka di ti mapaspasabak ka, Sheila. Anda ka di parikot mo, anak ko. awan, Nanang. Awan. Alangarudan ta dapay asikaswag. Ingkay tulaangan irwar ti impatulod ko, Nanang. Anya jay kunam, John? Kaya't kung di madla ni anak, Sheila. Ha? Sheila, pangasim. Saan kanton nga agrin nyo iti kontratam dita? Takas tamad lang daramid. Numabalin, ag for good tan, tamang bukol tan iti bukod ta pamilya. Nagturad kamutan ang mga awis kanyak nga ag for good. Idinto taging ga ita. Amok ngagtultuloy pay laang ti relasyon nyo iti babaim. Imbagak matan ka, Sheila. Saan ko may ayatan ni Kayla? Pagpalpalabasak lang iti oras. Sikatay ayatag. Saan arumbang ti kastangar aramidem? Saan arumbang apagay-ayaman na kami ababae? Amo manapot kan ka. Saan ka pagay-ayaman lang? Isumorong na awisan ka na for good ta. Nakayat kung di maanda ti anak. Iti pamilya. Sorry. Sa anak pa'y anak kasagana nga ag for good. Kaya't ko pa'y ti ag trabaho. Saan ka makapaglibak kanyak, Sheila? Amamukan. Ibagam kanyak. Anya ti parikot? Girl, agayam ta. Kabisado kan. Amok nga dati saan anasayat ang mapaspasamak kan ka. Gapo iti kasta langam ita. Ala, agsakit ka matan. Apa yan? Nagsakit, Loie. Nagsakit. Ha? May papan ka di dito ka ni John? Apay, anya tinaramid na kan ka? The third party iti relasyon mi, Loie. What? Dahito ti agpaiso. Iso masagsakitan ako, Nay. Nagsakit, Loie.
No kasano kasakit tinariknak, idinagsina kami iti ex-husband ko. Nakarkaro pa'y asakit tinariknak, iti kasjay napasamak kada kami ni John, manang Emmy. Nang runa pa'y, taimpublikon ni John ti babae nagbalin a third party iti relasyon mi. Pasaray ada post na iti Facebook na akadwa na dayja babae. Tirigat na, jaklat na malapdan tiriknak makicommunicate ka ni John. Kat uray pa'y saan formal, kasla adalat ta relasyon mi. Gaputa amin nga aramiden mi, idida kami pa'y laeng, nga uray LDR kami, kat aramiden milatta, nga uray addan ti sabali akarelasyon na, nga ammo ti dadduma. Agparparang itan asyak ti third party, tasyakon ti ilimlimad na. Panagrik na kat nagbali na kun amaag, gapu iti nalaos abuteng ko, ama panawan akmanen, iti may kadwa agundaway. Daytoy ti gapuna naawisak, amang ipadrama iti padas ko, takayat ko amang ngaganti ka panunutam. Toy pagayam mo, Sheila. Pagayam Sheila, umuna iti amin, agyamanak iti panagtalak mo kanyak, kan iti daytoy programa. Talaga nga awan kaasping na asaem ti marikna, numapukaw ti ipatpatag tayo, nang runa no tigapuna kat sabali a tao. No napudno ti ayat, rumbang nga ilaban kunada nga ruden. Ngam no daduma, adda dagiti banag nga agbalin alapped, tapno ilaban ti marikrik na. Iti sitwasyon mo itapagayam ko, saanen arumbang nga ilaban mo ti marikrik nam, gaputa agdadata nga insukat na kan ti ka-LDR mo. Saan mo kumangarod nga aramiden nakakaasi ti bagim, no di kat patibkerem ti pakinakam mo, taawanan ti sabali makatulong kan ka iti sitwasyon mo, no saan asikamot laeng. Sapay lakumata na awatam ti kayat ko asawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu